ko uh hi. Mihing ka hih manun kong paipih uh cintak. En pen hun nuamtak nong zangsak i biak Topa Pasian in minthanna, vangliatna, pahtawina khempeuh a thakin tang ta hen. Piakhia mimal innkuante zong Topa nangmah in hangte la in. Aw sungah Topa, inn khat le khat ka kithei lo hangin Topa, meithu pai. 2017 sung tawntung lam hong lakin kum lui mual hong khuppih a, kum thak 2018 hong lutpih i biak Topa Pasian in a thakin note khempeuh thupha hong pia ta hen. Tanglai Khristian masate a kimuh ciang un ah kinohset ngam lo hi. Khut kilen ngam lo hi. Bang hang hiam cih leh a kim a pam uh ah gal tampi nei-in Roma mite, Judah mite, tapidaw susia nuamte tampi om ahih manin ah a khut un ah kilen ngam loin a khe uh tawh leilakah lim khat suai uh a, tua lim pen bang hiam cih leh ngasa lim hi. Ngasa lim. Tanglai Greek pau in ah tua ngasa leh Jesu in Topa hi cih kammal kiva lak ahih manin ah ngasa lim suai uh a, kei tapidaw hi ing a cih tang un ah Jesu in Topa hi cih lim lak uh hi. Khristiante kizepna, Khristiante pulakna, lahkhiatna ngasa lim hi. Kum 20 a cing khin Tedim Tuiphum Pawlpi Zangkongte bang lim i lakkhia ding hiam? Kum 107 a cing Zomi tapidawte bang lim i lakkhia ding hiam? Kum 200 a cing khin Kawlgam tapidawte bang lim i lakkhia ding hiam? Ken ahih leh a dang a dang sangin i Lai Siangtho in hong hilh, i Lai Siangtho in hong lah singlamteh lakkhia in, singlamteh tawh kizem ni, adorn with the cross, singlamteh tawh kizem ni ci. Hong genkhia nuam ing. Hih singlamteh tawh kizepna, nidangin kizepna hi het lo in ah thuakna hi a, kuate in na pankhia hiam cih leh Phoenician kici minamte in ah na pankhia in, misuamte Mithatte, migilote, kumpi langpangte a thah nading uh a singlamteh a na zat uh hi a, tua panin ah Carthage kici minamte in ah, tuate kiang pan Egypt mite in ah, tuate kiang pan Roma, Rome, Topa Jesu hong suah i tangthu, i pawlpi tangthu kipatna leitung khempeuh a uk Roma mite in na na la a, misuamte, kumpi langpangte, gam langpangte thahna a na zat uh singlamteh ahi. Gam khat in dan khat nei dik dan hi ve aw. Singapore te bang leitung bup in a zat loh misat zang uh hi. Tuma kum 20 lai America mite nih Singapore ah mi mawtaw om kim lai khat kuih gawpsak, suksiatsak uh a, kiman in ah Singapore kumpite in sat ding tawh sat ding hi ta. Tua lai America President Bill Clinton in ah, tua pen zang nawn kei un, nong satsak kei un, tun tawh zong kituak nawn lo hi. Zekai lota hi, tanglaite zat tawh sat zang kei un, nong zatsak kei un ci-in ah ngetsak napi Singapore ten pia lo hi. A tawh sat uh hi. Doctor Piang, i siapipa Singapore a sang kah, hohna ta thuak, va thuak kha man hiam aw? Singapore lamte nong kidop ding uh. Kawl kumpite nong ngetsak hang zong pia lo uh hi. A tawh sat ding hi lian. Singapore te zat. Tua bangmah singlamteh pen Phoenician ten, Carthage ten, Egypt ten, Roma ten, Roma te uk sunga om Judah mite in ah Topa Jesu singlamteh tungah a khai uh. Sih teng laka suksia pen, sih teng laka lipkhaphuai pen sihna ahi. Ahi hang i Topa Jesu in ah amah bek puak ding ci lo in ah, denai Lai Siangtho simna ah mi khatpeuh in ama singlamteh a puak kei leh kei nung hong zui thei lo ding hi ci. Singlamteh, singlamteh tawh kizem ni. Tuni in ah tua singlamteh pua i cih, singlamteh tawh kizem i cih bang hi peuhmah hiam, Lai Siangtho deihna ci-in ah i kan dingin ah hong kiging ing. A masa penpen in ah singlamteh tawh kizem a cih ciangin ah eima deihna zui lo a, eima deihna kikhal a, ei utna zui lo a, den i church pastor pan Sihzang kam khat hong hel a, kei zong kong hel nuam a, ei nop zui lo a, ei nopsak a nungta lo a, Pasian deihna a i din vinvenna in ah singlamteh tawh kizepna hi, singlamteh puakna hi cih hong gen nuam ing. 1990 kum Union Theological Seminary Lai Siangtho sang New York ah sang va kaihna, Africa pana hong pai Stanley a kici khat zong sang kah dingin hong pai a, siate in ah ken bel a masa ka kah ding mah booking bawl khol kai cia ka khan ding piaksa na om ahi ve. 86na, Dalhika tawh ka kah, third gear, nambat 6na. Tua pan booking lo ahih ciang hong tun tak ciang a, Siate in kimuhpih in ah, tua hi leh nang na khan ding lah booking lo, bawl khol lo. Koi laitak ut na hiam, bang khan ut na hiam ci-a a dot leh, kei bel kuama ut lohna mun, kuama ut lohna mun, mi in a palna, a nawngkaina mun, hoih lo na sakna penpen uh hong pia un ci sese hi. Hih Africa te hong nian siam nong uh hi. Kuama ut lohna mun hong pia un ci. Tua leh tua lam, omna lam, khan lam a sai siapa in a gen pen bang hiam cih leh, hih pa singlamteh puasa in Lai Siangtho sang kah dingin hong pai hi ci se hi. A room kipiakna nambat suang a nuai-ah tua lai at ngiat hi. Singlamteh puasa in kuama ut lohna mun hong pia un, phamawhsak keng, lai sang kah thei peuh leng, Lai Siangtho sin thei peuh leng, kuama ut lohna mun hong pia un. Hih pa singlamteh puasa in New York ah Lai Siangtho sang kah ding hong pai hi ci. Ko pawl in bel koi lai singlamteh puak cih thadah, kausuai tho peuh, kaikuang keu peuh, a kei a ding zong kei hong kipuak na theih ding uh van kikhak, ei mite. Singkuang mah pua nen nan mawk. Kua singlamteh cih mahmah phawk kha lo. Omna ngahsa singlamteh na ma le bung. Mi ut lohna mun penpen hong pia un, sang kah thei peuh leng ka lungdam ding hi a ci. Africa pa. Siate zong a hoih lo penpen pia tuan kei ve aw. A lungsim etna koitak ut na hiam? Amau lamet a bel a hoih penpen hong teel inteh ci a lamet ngel uh in. Tua na ci lo a lawmpan. A hoih lo, na ut lohna penpen hong pia un. Hih pa singlamteh puasa in sang kah ding hong pai hi. Na maw, i lungsim sungah Pasian deihna thei napi hangin i zuih ding haksa hi. I zuih ding haksa hi. Pasian deihna le ei deihna hong kitukkalh, hong kikel kithei hi. Hong kisancian thei hi. Hong kilang puak thei hi. A kigen ngeingei zong zan uh cia. Khatvei Kawl phungzipa khat om ci ve aw. A om leh a mite in ah, a takate in ah an ne dinga sam ci. Zong puak se le aw pha ding. Puak lo in ah sam sese ci. Khat pa hong pai. Phungzipa aw, phungphung aw, ka inn uah an ne dingin hong pia ning, hong sam ing. Bang meh hia? An kam le alu. E, hong pai ning ei ci. A tua ciang khat hong pai ta leuleu, hong phungphung aw, an ne ding hong sam ing ci. Bang meh hia? Voksa. A voksa pen tung nunung. Tung masa le a zia khat om ve. Tung nunung se ciangah nang kiang pai ning a cih ding a hia pen a na sa mai cia. Tun no hong sam nih phamawng neute hong kisut unla, a zo lamlam hong pai ning ei ci. Aw le ci he. A senten kiging uh. Khat nih thum cin a kisuh ciangah amah a voksa lamah tai dandan mawk. A voksa pan zo hiau ai me. Pasian deihna le kei deihna ka lungsim sungah, ka khuak sungah a kituh ciangin ah, a kei pen Kei deihna lama ka tai dandan le zo den hi ing. Pasian gual lel den hi ing. I nuntakna, na nuntakna, ka nuntakna, 2017 sung bangzah a vei Pasian na guallelsak kha hiam? Nang tungnun na tuh kha hiam? A khatna, singlamteh pua, singlamteh tawh kizem i cihna, ei deihna beisak a, Pasian deihna i zuihna hi cih phawk ding a deih ing. A nihna ah, singlamteh tawh kizem, singlamteh pua i cihna, kilemna, kilemna, kilemkikna, reconciliation, pian le ten miat cin kilemkikna hi. Khatvei papi khat in ah a tanu biakinn ah tonpih a, cikmah kikhawm ngei lo. Tua ni biakinn ah a tonpih leh a biakinn tungah, pulpit tungah singlamteh a muh ciangin ah tua nu in ah, "Nu e pa, hih a laitakah ko sangah ka sin uh a pawng letkhana, a gawmna, a gawmna, a pawng letkhana om mawk hi lo maw? No zong hihte sin maw?" "Ei, ka tanu, sin ung e, a gawmna. Singlamteh in ah Pasian le mihingte hong gawm kik a, singlamteh in ah gal ahi." Korintu nihna a lian 5, a neu 18 ah, kilemna, gallemna piangsak a, Efesa Lai Siangtho sang, Efesa i si ni a, a beisa kum ah gallemna Pasian tawh hong piangsak hi ci. Tua bek hi lo in ah, singlamteh in ah mihing le mihing, nupa kalah, nu le pate le tate kikalah, lawm le gual kikalah, hih pa peuhmah, hih nu peuhmah hopih nawn kei ning ei, pha zo, hopih nawn kei ning ei ci-a gal a i neih kim lai mah, tua singlamteh in ah hong gawm kik a, hong kilem kiksak a, gallemna hi cih i phawk ding ah deih ing. Bang hang hiam cih leh, singlamteh tawh i kizep loh manin, singlamteh i lungsim sungah i puak loh manin, kilemna bawlbawl ta lehang, kipawlkhat nading, kipumkhat nading panpan ta lehang, kipumkhat thei lo in ah, kilem thei lo hi hang. Pau aw, aw suah in a khen Zomite, mual le guam in hong khen Zomite, thu le la in hong khen Zomite, Khristian pawl gai in hong khen Zomite, kigawm kikna, kilem kikna deih in ah vaihawmhawm sam hang a, a hiang piang zo lo hi. Ute naute aw, na ngai un. I pawlpi sungah kilem kik nading i deih leh singlamteh lo ngal hong gawm zo ding om lo hi. Leitung bup, tuipi gal khat ah, simgam malgam ah kikhen a om Zomite aw, ngai un. Kilem kikna i deih leh singlamteh lo ngal lamdang om lo hi. Hong gawm zo ding singlamteh lo ngal thu dang om lo hi. Sawltak Paul in ah Pasian a up theih nadingun Judah mite in na lamdang kal uh a, Greek mipilte in ah pilna kal uh a, ko ahih leh singlamteh tunga kikhai a om Jesu cihna lo ngal a dang ka nei kei uh hi ci. Tua singlamteh tunga sipa in a kikhen thang Zomite hong gawm kik ta hen. Ute naute, singlamteh tawh kizem, singlamteh tawh kipuah, singlamteh tawh kizun, singlamteh pua i cihna kigawmkikna ahi. Tua kigawmkikna i lampi masa pen bang hiam cih leh mawh kimaisakna. Mawh kimaisakna. I mawhna i kimaisak kei leh kilemkikna om lo ahi. Tua ahih manin singlamteh tawh kizem dih ni. Singlamteh tawh kizem dih ni. A thumna, singlamteh pua a cihna, midangte adinga nuntakna, service, kucuson, vuanthan, midangte adinga nasepna ahi. 2017 sungin ah i pawlpi mite kiang panin ah letsong hoih mahmah khat ka ngah a, tua pen bang hiam cih leh singlamteh tungah dial kikhai, kinulna dial kikhai, cross and towel. A hang bang, singlamteh in ah midangte adinga nuntakna, midangte adinga supthuak a, zatthuak a nuntakna hi, midangte nasepsakna hi ci. 1930 sunga Germany gamah Anasian Hitler in pawlpi makai, makai minthang a thah khat om a, tua pen Dietrich Bonhoeffer. Tuapa kampau in ah Topa Jesu pen midangte adinga a nungta, the man for others, midangte adinga nungta pa hi ci. Jesu singlamteh i puak ciangin ah zong kei ading, kei ading ci-in ah ei ading masak loin midangte adingin koici nuntak thei ding ka hiam? Kei koici leng ka nuntakna in man nei ding a, kei koici nuntak leng midangte ading nungta thei ding ka hiam cih. Tua pen singlamteh i puakna ahi. Le a lina ah singlamteh i puak ciangin ah zang lo hi, gik hi. The Passion kici Topa Jesu nuntakna a kilak Zohsian tampi a en om ding uh a. Siampi Caiaphas inntual panin ah singlamteh Topa Jesu kipuasak a, a tungah a mawhmatna uh, hih pa in Judah kumpipa hi in ci hi ci a mawhmatna uh at a, tua pi pua a Jerusalem khuanawl a om Golgotha, Calvary mualah puatosak uh a, pua tukpih, pua tukpih lel pua zo lo hi. Tua laitakin ah Cyrene gam pan a hong pai, Cyrene mun pan a hong pai Simon, tua pa mu kha uh a, i Lai Siangtho sungah lungdamna thute, Rufus le Alexander te pa Simon mu kha uh a. TBCY Simon ahi lo hoih lai ci uh. Puasak uh a, hong pai, hong pai nang, lel lo ta, nang pua. Topa Jesu puak singlamteh lel mawk hi. Kong it sanggam, i singlamteh i tukpih hun tam veipi om hi. Damlohna hangin maw, nasepna hangin maw, thusia lasia hangin maw, i singlamteh i tukpih hun tam veipi om hi. Kisuang vet ken. Na tukpih Topa in hong thei hi. Gihna sak lam Topa in hong thei hi. Tuni-in amah tawh ankuang um khawm ding hang a, maw Topa, ka singlamteh ka pukpih hun in ah nang kei kiang om ci e. Ka lelhna khempeuh, ka puaklah khempeuh hong dawn o ci-in ah amah suan ding hi hang. Leitung bup Khristian makai minthang India mite M.M. Thomas a ci-in ah kamcin khat na nei a, tua pen bang hiam cih leh, singlamteh a bulphuh lo Khristian pawlpi pen leitung kipawlna, Tama Wayama kipawlna, Chiatchini kipawlna, NGO kipawlna bang bek hi. Khristian pawlpi taktak ahite in singlamteh bulphuh ding hi ci. Tua ahih manin tuni-in singlamteh tawh kizemin, a masa singlamteh in ah ei pumpi deihna nialna hi a, a nihna in ah midangte a ding a nuntakna, a thumna in ah singlamteh bang ei ta, a thumna kilemkikna. Pawlkhatte in a mangngilh hong sa hi ve. Kilemkikna le a tawpna i lelh hun om hi. Ana vet loin Topa lel kha ing ei, nang kiang hong zuan ing ei ci-in ah Topa Jesu kiang zuan dih ni ci-in tua teng vaikhak nuam ing. I enna khempeuh Topa in thupha hong piaksak ta hen. 18 nadingin a masa penpen Topa phawkna ankuang siangtho sangin Topa tungah a ki-ap eite khempeuh tung ahi zongin hong kihel thei lo, gam sung gam pua um i pawlpi mite khempeuh tung ahi zongin i Topa Jesu hong hehpihna thupha, i Pa Pasian hong itna le kum khat sung tawntung singlamteh lampi tawhna i kalsuan theih nadingin lam hong lak Kha Siangtho makaih ompihna thupha a thakin hong tungin a tawntungin hong kip pai zaw ta hen.